sé qué mierda es. Ay, la puta que nos reparió, boludo. No, la concha es una... ¿Qué es eso? ¿Escucharon eso? Qué cagado. Viene de afuera, a ver. ¿Qué es eso? Qué raro. Yo nunca había escuchado así. Cuando se iba acercando pensé que era un avión. Si llegué a estrellar un avión acá, bueno, más tarde. No, boludo, se escucha mucho. Me da escalofrío. No, eso es... No, Lore. No, me da miedo, boludo. Concha tu madre, man. Ese coche entero rígido, man. Que la cagó, man. Estos sonidos se están escuchando en estos momentos. No sé, del cielo, no sé, no. ¿Lo vieron? No. Se están escuchando los sonidos súper locos. Unos ruidos muy extraños acá desde San Juan Opico. Se escuchan como si fuesen unos aviones, unas turbinas de aviones.